Pres, pou sa deklarasion ki zot pe demann mwa de fer pou mo kapav komant lor lasitiasion. Bon, donk, ou pran lazourne, kouma nou trouve, laziz, Madam Teeluck, inn rann enn ruling, e dan lakel li finn dir ki li decline to give the injunctive relief prayed for par Yasin Ahmad. Savedir, li pe refiz intervenir dan lademann seki Yasin Ahmad inn fer. E lademann de Yasin Ahmad, li ti dir ki li pe demande ki sa mark la, sa sinbol la, se so personal lawful property, e ki that mark cannot be used par bann lezot parti san so permision. Lakour inn dir, mwa, mo pa pou rant ladan. Alor, nous sommes retournés à la case départ. C'est pourquoi nous sommes là. Aster la, mwa, nou vinn devan le komiser elektoral à la suite du jugement pou dir li anrezistre le Mouvement Patriotique. Parski ena enn nouvo biro politik ki'nn konstitie, e le komiser inn dir nou ki li pou take time, li pou reflesi, e li pou rann, li pou donn nou so lopinion ziska demin, demin matin, demin ziska midi. Donk, seki mo anvi dir, se ki li pa vre ki Barbier e konsor finn gagn le drwa exklizivman de servi le sinbol ou de servi le mo Mouvement Patriotique kouma sertenn pres pe raporte. Li totalman fo e inexak. Donk, valer di zour, se le komiser elektoral ki pou bizin deside ki ant le de li pou anrezistre. Parski, an verite, le zizman pa finn pran, pa finn transe. Le zizman finn dir ki li pa pou aksepte lademann de Yasin Ahmad, me sa, li pa ve dir ki nou napa gagn drwa servi le sinbol, servi le mo Mouvement Patriotique, e se o komiser, donk, pou deside demin sipa li pou aksepte ki nou anrezistre le Mouvement Patriotique avek sa logo e le mo Mouvement Patriotique. Donk, mo anvi fer sa resortir bien kler, nou a la kaz depar, tou dan lame komiser elektoral aster, li pa vre, donk, ki nou, nou perdi le sinbol, kouma pe dir, li pa vre, nou pa perdi okenn sinbol, lakour pa dir sa, lakour inn zis desid dir ki li pa pou intervenir dan sa aplikasion la, se enn batay ki bizin regle devan.